Warga Kelurahan Teluk Tiram mendapatkan kesempatan di hari pertama diundang wayah kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat dari Dapil Banjarmasin Barat di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat, Jalan Pangeran Muhammad Nur. Beragam aspirasi pun disampaikan warga, mulai masih adanya infrastruktur nang rusak hingga pelayanan pendistribusian banyu barasih nang belum lancar. Warga Kelurahan Teluk Tiram mendapatkan kesempatan di hari pertama nang diundang wayah kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat nang dilakukan anggota DPRD Banjarmasin dari Dapil Banjarmasin Barat di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat, Jalan Pangeran Muhammad Nur, baisukan Kamis 21 Juli 2022. Beragam aspirasi disampaikan warga, mulai masih adanya infrastruktur nang rusak hingga pelayanan pendistribusian banyu barasih nang balum lancar. Anggota Fraksi PDI Perjuangan DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir wayah ditakuni Prima TV memadahkan, berbagai permasalahan nang disampaikan warga sudah dijawab langsung oleh instansi terkait dikarenakan kegiatan ini menghadirkan pula instansi nang biasanya menjadi keluhan warga. Terkait dengan data warga penerima manfaat nang difasilitasi Dinas Sosial Banjarmasin, ujar Saut Nathan Samosir, masih ada urang nang sudah meninggal tapi masuk dalam data penerima manfaat. Untuk masalah data, memang ini kan sudah beberapa kali kita bahas dengan Dinas Sosial, bahwa hasil musyawarah kelurahan itu yang diserahkan ke Dinas Sosial ini menjadi sampai sekarang belum tuntas ya, baik itu dari Kadisnya sendiri, bagaimana untuk mengatasi apa yang sudah disampaikan tadi oleh Mbak Karina tadi, sudah dimasukkan kembali lagi, mental lagi. Nah, ini belum bisa kita ini, sudah kita coba kemarin ke Kementerian Sosial dan juga Dinas Sosial yang kota-kota lain, tapi sampai saat ini belum mendapatkan solusi. Cuman harapan saya, seperti yang saya sampaikan tadi, untuk memverifikasi data itu, hasil musyawarah daripada masyarakat ini ataupun yang sudah diverifikasi lewat pusat yang jalur aplikasi tadi, benar-benar tenaga yang direkrut dan menjadi apa, minimal tenaga honorer, bukan hanya tenaga apa namanya yang sesaat atau kontrak hanya beberapa bulan. Nah, supaya ada pertanggungjawaban tim verifikasi tersebut terhadap data yang diberikan oleh kelurahan kepada Dinas Sosial. Sementara itu, terkait dengan infrastruktur, menurut anggota Fraksi P3 DPRD Banjarmasin Arupa Arif, pembangunannya sudah masuk dalam pengerjaan di tahun 2022 ini. Namun sebagian ada pengerjaannya nang masuk di tahun 2023 mendatang. Jadi infrastruktur tadi kan mungkin sudah yang diusulkan oleh kawan-kawan dari Teluk Tiram tadi sudah masuk di 2022 akan dikerjakan. Nah, kemudian yang satunya masuk 2023. Jadi mungkin usulan yang terdahulu sudah ditindaklanjuti aja. Nggih. Anu, apa, penekanannya aja lagi. Apa itu, Pak? Itu kenapa? Terkait dengan peninggian jalan, kemudian juga apa, siring. Anu, ini ya, siring, siring sama titian. Dari Perkim itu tadi anunya, tempatnya di Kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat ini dilaksanakan selawas 3 hari, dari 21 hingga 23 Juli 2022, nang saban hari mengundang warga nang berada di Kelurahan Banjarmasin Barat.